Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidag. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapinta sa gasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yu amin gagayam. Di pa kasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw manipod iti surat, nga impatulod ti pagayam, nagpailingad iti nagan abadet, nga iti agdama kat adda ijay Dubai. Ngam sakbay na, intay man pa'y ipatangatang dagitoy a kablaaw. Kablaaw para kada ay nadaway iti Singapore, Cheryl Bartolome iti Malaysia, ni Chris Ryan Rillion iti Laya Alfonso Lista Ifugao, Dananay Imelda, Tatay Tito Abalos, and to all my family, ijay Pag-asa Camarin, Caloocan City, from Arlene Abalos. Kablaaw pa'y para kani Zac Cordova, from Mama Julieta Cordova, iti San Pedro Apartado, Alcala, Pangasinan. Dainang ko kontrada, Cristal, Axel, kan Joe, kan amin a Lorzano family, ijay Palogan, Tagudin, Ilocos Sur, from Ana Lorzano. Happy birthday kani kaanakak Raven Dange inton March 14, kan amin at Agatwao East Cagayan Valley, from Judeline Bueno. Jampok family iti Quirino Isabela, kan Cantinero family iti Reina Mercedes Isabela, from June Jampok. Dagiti anak ko iti Dagupan Tabok, Damama Liway Agurin. Father Francis ijay Skyview Virac Itugon. The Princess Queenie Slov kan Kenneth Udlus, from Marilo Udlus. Happy birthday kani kabsat ko Abigail Abagat inton March 12 dita barangay Kalankuasan Sur, Nueva Ecija, from Jemerson Carino. Shout out pay para kada Samantha Jade Claro kan Glenda Balog.
ni Marsco nga Nora Cabasal dita Ilocos Sur, kan dagiti kids na ada Nicole kan inaanak ko ani Hana from Lovely Rose. Kablaaw pay para kada Randy Hachiles kan Christley Hachiles iti Santa Lucia Ilocos Sur from Floridel Jennifer Zambrano Hachiles. Ti pamilyak di talamot Ifugao, anak ko ada Diana, Denver kan Jenna, dagiti apo ko ni Kenjin, Kendra, mother ko ani Nelly, kan dagiti kakabsat ko ada Gina kan Divina ijay Dubai from Rose Binwag. Kablaaw pay para kani Barangay Secretary Brenda Redito Borge dito'y Sabangan, Alaminos, Pangasinan, kan family Borge, Flores kan Padawang from Monmon Padawang iti Vancouver, Canada. Amin at taga Ribsuan, Nagilian, La Union from Brian Ephraim Lumboy. Kablao pay para kani ading ko Ray Mina iti poblasyon from Jasmine Rivera iti Qatar. Kadagiti anak ko ada Florian, Florenda, Alboy ken Jessie Lorenzo iti Ramon Isabella from Anacita Milyo iti Qatar. Ken belated happy birthday kani anak ko a Jersey Manalo iti March 9 ijay Arayat Pampanga from Wilma Mamerga. Intay nga rod ituloy abasaan ti surat ni Badeth. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan a Badeth. Adaak ita dito'y Dubai. Amin dagitinagan nga inaramat ko dito'y surat ko ket binaliwa kon manang. Iso amasurot ko malatan tapno amok at ipakasarita akon ti maipatpatangatang apaman amangeg ko. Agtawan nakitan iti 27. Nupay daytoy apakasaritaak ket napasamak idi agtawan naklaeng iti 20. Sa anak ang nakaturpos iti kolehyo manang. Ta idi narugyakon ti agsweldo iti naserrek ko at trabaho. Kasla kinay kayat kon ti agtrabaho latan ngem agadal. Agpapaayak idi iti may sa restaurant idi naamamok ni Arman. Adayo ang nataengan ngem siyak ni Arman. Ngem talaga ang nalailo. Diyak pa'y napadas tinakiayan ayat idi manang. Kat aklunagken ka, ani Arman ti damo alalaki anangaram kanyak. Iso siguro anain labak met adagos. Apaya naladaw ka man na nagawin pa din, kaanakan. Pasensya kayon, Uncle. Nagawis ngamin dagiti katrabahwak. Iso anapan kami biit iti balay ti may sa kadagiti kakadwami. Ay na, badit. Iti panawon ita, sana rumbang agparparabi ka. Nang runak at babae ka. Napagkan ka, anakan. Uncle, Amumot ngagrayra dagiti managdakdakas. Inardaw nga na dagiti may patpadamang kamapikbik ti madagiti managdakdakas. Ang mga numara na anda ka kiidiman. ay, saan magsiguro, Uncle? Kan may sa, agan anadak mo takanayon. Laglagi pa mga ulila ka na dumang kaanakan. Sa akin ang ibilinan kung ka na di kabsat ko sa mayapi musay. Tsak kaya tama na dahil na di karik nga nadan ka. Di kayag danag, Uncle. Kanayon naknagan anad. Jakmot kayag ngagdanag kayo kanya ka, Talagang agdanag ka, takas tamot ka na kanayon ti mapaspasamak. Kasi tinakunakaw, agray-ray ta at kinadakas. Isungaging kat mabalin kanakan. Iklikam ko mati maladaw nga gawin. Linda, bakit? Ang mga numaladawak man nga agawid, ha?
At ang amin ti papanan mi iti boss ko. Amo meten, siya lang ti talgan na driver. Maaganad ka nga rod, Arman. Wen, bakit? Ay, wan gayam. Jay bagbagan ni Boyet nga anak ta. Kasano day jayon? Katgatangan ta. Obligasyon ta nga ipaitan niya manakid daw ta anak ta. Gastos at talaga ti amo di anak mo. Anya kalakit din aya. Iso nga ro da say atig tagtrabaho. Tapno maipaitat anya manakid daw ang dagiti anak ta. Day takat nga min. Kanayon apanoy-nuyam ni Boyet. Iso nga amin akayat na ipilit na. Di ka din nagririlinda. Sana balit apakaragsakan naman. Ngam sigurado nga umapal di adi na. Agpagatang lakit dimot day jay. Katigatangan ta ano nyaman di kayat na. Kastala day ta bakit? Sana bali, taging kat kabailak. Ipaay ko ti amin na kayat dagit anak ta. Arman, namin anon anailawan ta. Ang mga nog si Kugak. Anya kumangay na og sikog ka badet. Adda akman. Ngam adda pamilyam. Badet. Kanayon nga ibagakan ka. No agkuy-kuyog ta. Diyak kayat ada kamatam di may papaniti pamilya. Arman, Amo ka masaksakitan ka. Gapot adinak mabukudan. Isa pang ngasim. No kastoy ada tatagkuyog. Di mo nakdakamatin ti pamilya. Ay ayatan ka badet. Katjak kaya ta mapukaw ka kanyak. Isa pang ngasim. Siya kumalang magdayatam. Itilaksit ti sitwasyon ko. Pangasim ko ma. Kaya't kung ay bagam kanyak na agpaisaw ba din? ha? Anya nga agpaiso, Uncle? Puno ka di tinaidanon kanyak nga nakarelasyon mo na asawaan nga dayaw nga inaunang musika. Uncle, Agsao ka ba din? Agpaiso ka din? Ay, apaw. Iti kastadyan mo ita. Amuklatan. Agpaisulakit de iti impormasyon na naidanon kanyak. Uncle, Anya kamatan ba din? Di kalakit nakapili matan iti pakirelasyon. Anya matan? amok ang makapungtot idi ti ulitag ko. Gapo iti naamuan naman ng ngam imbes a pagsasawan, kabilan, wano pagaramidan nak iti dakas, binagbagaan nak. Ngam jakman amo, tamalaksid nga adayo tinagbaetan ti idadmi ka ni Arman, kan pamilyado pa yan, saan ang nagbalin nga ublag day ta kanyak, tapno matnag tiriknak ken kuana. Takinapudno naman ang damo pay laeng ang nagpudno kanyak iti ayat ni Arman, inaklunan ti pudno a kinatao na. Pinanggap ko mo't idi ti lumiklik, ngamkas nga ruden iti nakunak, nalailo ken manangipatag ni Arman. Timasansan a panagkuyog mi ken ni Arman, ket nagbunga manang Emmy.
Kasano ita da ito yun, Arman? Masikug akon. Saan ka nagsangit, Badet? Ang mga noon niya ti mapasamakan ka. Nangruna ta anak ta nga day ti saklot mo. Kasano ang agsangit? Katsak amuno niya ti rumbang nga aramidag. Binagbagaan ako ni uncle ko. Ngamjak timngag. Intulay ko lahat at tinakirelasyon kan ka. Badet. No naawatan nakman idinaamuan na ti maipapan kadata. Amang ano papanawan nakitan ta masikuga kun. Di kag dadag. Siyak ti makamo. Itapay laeng. Rugya kong tagsapol iti pagnalitam. Uhin, Badet. Saan ka baybayan ko naklangaruten? Kas iti nakunak itikan kan. At daak lang iti sibay mo. Orayan niya pa iti mapaspasamak. Pumanaw ka. Le, sa dino nga ti papalam? Ku uncle, adan nasarakan ni Arman apag naadak. Ay, Uncle, diyo ko makunaan ajak kaya ta makibiyang kayo. Ngam aramidak ti kastoy. Tapno mailiklik kayo iti pakaibabainan. sigurado ka ka din iti dayta desisyon mo, Badet. Uncle, Ang mga lumakbaklat ka lang, kanakan. sigurado akon, Uncle. Kas itinakunakon, diyak kaya't mairaman kayo apag sasaritaan to dagiti kakalugaran tayo. Numadlaw ton ti tiyan ko. Iso nga itapay laeng, lumasin akon kada kayo. Ay, ala, adakon ka dayta kanakan. Nahustuan ka matkit din itinakam Gabi lang laeng, silulukat tiri daw na ito apagtaran para kun ka. Agyaman nak, Uncle. Hindi kang sangit na makapadagas na ito di kasasaan mo ita. Basta agad nagkakanayon, Badet. Laglagi pong na ita. Amangan mo't no nangina ti abang dito'y Arman. Amangan no diyak kabailan na bayadan. Tamo mo't abasit lang ti sweldo kiti pagpapaayak a restaurant. Siyak tagbayad dito'y, Badet. Sana si ka. Anya, ngam sigurado ang makadlaw ti asawam. Nagkurang ton ti yawat mo kan kwa na asweldom. Badet. Sinarek ko dito ang sitwasyon. Masapul nga ron nga agsalukagak. Tapno masuportaran kayo tagbaling nga anak ta. Kan masuportarak mat ti pamilya. Arman, Noon yaman ti matmat gadam. Para kan kadayta. Saan mo panunuton ti abang diti pagnana edamita. Tasyak ti makamo. Iso na lang ta. Maawatan na kuma. No sa anak akanayo na makaumay ditoy. Amo mo ti sitwasyon. maawatan ka Arman. Katagyaman nak tadinak binaybayan. Agyaman nak. Masikog kagayam nga agpaiso. Ha? Mabalin ka diti umunag. Ha? Kwa? Awan ngamin dito ni Arman. Iti kastaan na sa Talaga asigodan nga amamunak. Ha? Diyak pa'y nagsapsapol. Ngam ibagbagamon nga awan ditoy ti asawak. Di kagdanag. Saan ani Arman ti gagarak? Ita, mabalin ka di ti sumrag.
Aklunak anakaro ti danag ko iti daydi akanito, manang Emmy. Jak ammo no anya ti rumbeng nga aramidag. Panagriknak ket lumnedak iti nagtakderak. Tadyak pulos impagarup, amapan iti dagus ko ti asawa ni Arman. Nagkarkararagaklatan iti daydi akanito. Ket kinunak iti bagik, nga aklunak no anyaman ti aramidan na kanyak. No dangrannak, anya nga rod, ket nagbasulakmet. Ngem sabali ti impagarup ko, iti napasamak iti daydi akanito, manang Emmy. Naalumamay a kinasaritanak ti asawa ni Arman, ket may sa abanag ti inyunay unay na kanyak. Jak kano agawan ti asawa na iti pamilyada. Kasla akla na parutan iti siit iti barukong kumanang. Taimbes aguraan kan ilunudnak ti asawa ni Arman, kasla imbilang nakpay asaan asabsabali kan kuana. Nga ad-ad damanan a nakakonsensyaak iti kasta unay. Adalo man ti rabii. Ngam apay adi ka pay lagawid, Arman. Manugot ni Linda nga umianak dito'y badet. Ha? Wen, iso nga ipapas ko man ti iliw ko kada kayo ni baby. Arman? Oh, di ka kadimaragsakan nga umianak kita dito'y ayan nyo ni baby? Ha? Saan man? Naragsakak, Arman. Apay ket tinasaan ngay? Rumbang laang badet. Ala, tainak man kita ni baby. Amangan kat no nadaripuspusan ti diaper na. Diyos ko. Maikariak ka di iti kastoy ang mapaspasamak ita. Imposible asaan ang masaksakitan ni Manang Linda. Iti kaadda ita ni Arman dito ayan mi ka ni baby. Rumbang ka di ang maragsakan, bayat nga adda ti agladladingit. Gapo iti kastoy a sitwasyon. Rumbang ka di ang maragsakan, Normal, di kasta marikriklap ka na kan. Saan ka mo naman nagbaso na tao? Uncle. Kanapudno na, aging gaita. Paburbur siya, anak mo din sitwasyon na nakaipasungal nga alam. Tano sa balilaan, ay na, amangan mo yung pagat-pagat na kan ate asawa ni Arman. Kunada nga rodaan, napluan burbur siya ni Ayat. Saan mo ang mautob nagiti pagtang nga itdenda? Uncle. Ha? Oh, pwede mo sungbasan day tawag mo nga eh. Ni Manang Linda nga minti umawawag, Uncle. At sumpatam akaanakan. Amuam, noan niya tumasapol na. Manang Linda, anya tinapasama. Apay ang ospital ni Arman. Nairaman ni Arman iti na aksidente a jeep. Anya? Kalkalpas naglaki na sarita ti doktor. Itay sumungad ka. Awanan ni Arman. Anya? Saan ako no na ito? Saan?
Anyat planom ita. Diyak mo manang. Aging gaita. Diyak pala pa dyan nga awanan ni Arman. Diyak mo ti Aramida. Amom. Idi na amuak. Nga da kabit ti asawak. Tsak amo. Noan niya ti Aramidak. Idi damo. Kinunak iti bagik. Agalwad kanyak ti asino man akabit ti asawak. Iti kanito ang makitak. Pagdaraag ti subil na. Tapno agnakam. Manang Linda. Ngamsaan ko nga ugali ti mangpasakit iti padak a tao. Nangruna pa'y sa babae matlakas kanyak. Ngam kinunak iti bagik. Masapol ang makasarita ka. Takid dawakan ka. Adi mo agawan ka na kami nga agiin ati asawa. Akas iti aramid ti daduma akirida. Kan maysa mariknak nga ay-ayatan na kamot ni Arman. Akas iti panagayat na kada kami a pamilyana. Idi damo a kinasarita ka. Idi napanak iti dagus mo. Inapak iti ni Arman. Impapas ko ti pungtot ko anang kapkabil kan ko ana. Ngam dinakpulos sinitir. May salaang tinyo na yunay na. Asaan kayo aguraan iti anak niyo? Tawan ti baso niyo. Saan kayo aguraan iti anak niyo? Tadi na kami baybayan ang pamilya na. Ditaan na panagnakak. Akas ka na kami kadagiti anak mi. Ipatpatag na kayo mat ni Arman. Isungaing karik iti bagik. Ikagumak nga awatan ti sitwasyon. Nupay na sakit. Saan agmatanapay? Tainilot anaklod ko ti amin. Ngamanyan. Nagsapa na pukaw ni Arman. Nagsapa na tayo pinanawan ni Arman. Pagkawanan na manang Linda. Pagkawanan na kuma. Pagkawanan na ka. Nalabit ang nagasatak at talaga. Tamalaksid ama nang ipatag kan naasikaso day di Arman. Man nakaawat kan makajos pay ni manang Linda nga asawa na.
Mamati ka man wenno saan manang Emmy, mismo pa'y ani manang Linda tinangijaya iti tulong na para kada kami iti anak ko. Ideal daw ana itabon day di Arman. Gapu ta masapol amang gedak para kada kami iti anak ko. Pinuskulak ti rupak, ket immanugotak iti jaya na nga aywanan na ti anak ko, kabayatan ti panagtrabaho. Idi na pagasatanak anag-abroad, isumutla tinangijaya kanyak nga ibatik kankwana ti anak mi iti daydi asawa na. Iso at tinagbalin a set up manang, iso timang padpadakkel iti anak ko, kabayatan amang manggedak ditoy Dubai. Kanayon nga dailasin ko apara kadakwada kadagiti anak na, tunggal agpawitak iti anak ko, nga ay aywanan na. Ngam sigun kankwana, nakabangko kano amin dagiti ipawpawit ko, kat tilaang para iti anak ko tigasgastusan na, taadda kanumot istor ana ipundar na, idi si bibiyagpay day di Arman. Sakbay agibusak ti surat ko manang, kayat ko ti agyaman kada kayo iti panangurnos ken panangidrama yo. Kayat kumat apagyamanan ni Manang Linda, gapu iti kinaman nakaawat na. Kastamutan dagiti anak da iti daydi Arman, ken kang runaan ti amin. Kayat ko ti agyaman iti namarswa, tadinak binaybayan. Daytoy ti padas ko, toy pagayam mo, Badeth. Pagayam a Badeth, makatengel anges daytoy apakasaritaan nga insalaysay mo. Napnuan iti leksyon arum banglaeng amaadaw dagiti dumdumngeg. No sa dino man itati ayan day di Arman, mamatiak anaragsak dayjay. Gapo taag kakatunusan kayo anapanawan na ito'y abiyag. Kat sapay la kuma, tamataginayon dayta. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Dintun mapunas dito'y lagi. Naglabas asaan kan panubo liday kan ragsa isu